ATM viewer jouse nabonchauvin avelin kahin lemsoh kei kit uvin. Ana kigongsa banga hi, tunia hi, Pa Seiboi, Messianic Church a kona hi, ATM channel a guest a ina nei kit diu ahin, ama hi solchah loupi tah, mi kineosah tah, mi lungtheng tah, chuteng tah le straightforward khat ahin. Humble tah a, Pakai lhacha natong khat ahin. Ama hi Messianic Church a kona ahi jeh hin Pakai lhacha kiti ho jong angainom lou maithei. Evangelist pu kiti ho angainom lou maithei. Pastor kiti ho jong angainom lou maithei. Hijeh chun tunia hi atahsanna dungjui tah hi aman itobang a express ahin bol ham ti hi ini welcome diu ahin. Tin Pa Seiboi, ATM channel a nahung lut, viewer ho jouse welcome na dinga ipi nasei nom am o, amasapen in nang le nang hung kiphong masa le chun kipah inte. Kakipah e, ATM channel damsot hen. Tunia ATM channel la jousen thutah het nom ahin. Thil kiti chu het nom ahin na. Hijeh chun ken jong kadinna mun chu kiti chet a, mihon het a, nang jong het a, abeusen het ding chu kadeisah ahin. Yes, abeusen yes. Toh nangma pumin salam kahin bol e. Kipa um e, kipa um e. Ahile, he Pa Sei, nang hi solchah pu tia kou ding dan nahi ham, ahilouleh ipi ti kou ding ham, mihon address nahin bol ding dan hi ipi lampanga address ding dan nadei dan? Kei chu thengpet sei a kamin chu Jilkhosei Mate ti ding jeng dan a. Ei chu ken tahsan lhagao a gom pen hi jeng chu. Okay. Title ti ho chu khatvei le min eipeh, khatvei le min eilahpeh ding, leiset mi min rol a chu chu last thing ahipoi kati na. Akikhel thei lou ve, kamin lhingset Jilkhosei ti chu kapu min kalah na hiche pa chu. Okay. Kathi toh kamang talou hiche chu ahi. Okay. Jomun nom a um. Jomun nom a um Seiboi, Jilkhosei Mate kiti pa chu tile na. Okay. Ahivanga chu WhatsApp a khu Seiboi 777 nati kit chu na. Inge. Kipa um e. Ahile, phat danga phat sumang po hitin. Direct tah in nang toh ikihouna ding point pen a lut hitin. He Pa Sei, nang hi Messianic Church, church jong na ngainom kit lou maithei u. Eijongle eiho pao a mi hetthei ding jong gasei jing kate. Messianic houbung kitia kona hung kon nahi. Ahile Messianic houbung kati hi dih hinam? Hiche houbung hi itobang mong mong houbung ham? Lamka vel le eiho Kuki society pumpi jouse het dingin nang le nangin khatvei hiche houbung chungchang hin seichen le chun kipa um inte. A meaning ipi ham, ipi tahsan hiu ham, ahilouleh ipi ti kivaihom hiu ham, nang hetna dungjui tah in hin sei inlang. Ahi chun nang jong gati dinga, hiche houbung a dinga solchah loupi tah khat nahin. Hia chu Messianic Church kiti mong mong hi ipi houbung mong mong ham ti chungchang tol hin sei le chun kipa um inte masapen. Messianic ti chu alhangpia chapa pom ho ti deu dan a ba noi het ahin na. Hiche chu mihon aga lhet tho jing u ahin, adih tah pa chu Israel sung ahin. Chapa pom le, chapa pom le um ahi jeh a chu na. Joshua Messiah, Jesu Christa ti po apom ho chu. Tunia solchah te houbung kihi ahin na. Hichu introduce hin bol ding kiti trei le. Eiho pao a Pathen houbung ati na. Congregation of Yahweh kiti chu Pathen houbung chu kihi ahin. Eiho pao a hetthei le chu Pathen houbung kiti pa chu Rome a kipat Hebrai kah khu kigolha jeng ahin na. Solchah te ho ana kibulphuna, Antioch a kipat sa ana kibulphuna u. Pathen houbung, Pathen houbung kiti pa chu hiche chu apa min theng pa, a Pathen a-Jah min chu kila a, Assembly of Jah kiti jong le chu Pathen houbung ithouvin, House of Jah tin, Man Masi Jah kiti jong min, Jah kila kiti jong, hoiti jong le, pa a kona kimin bol houbung, Pathen houbung ti chu, hiche chu kihi ahi. Na, Messianic ti chu houbung min hi behseh lou, tua chu mipi hon chapa pom le pom lou hetkhen na dinga kisei le le thu ahi ti ahi, ken kasei chu houbung min tah in kachepi poi na. Ahile abang loi nangho in. ATM channel pe jouse ding le mipi jouse ho in Pathen houbung ti te na. Keima houbung secret name ho chu achom kikoi tan te na. Kati chu mihon hetthei chu Pathen houbung kei ve. Church of God kiti pa khu na. Hiche khu kei ve. Okay. Ahile, houbung kiti, church kiti hi nanghon napom u hinam? A houbung chu ka pom ahi na. A houbung chu ka pom chu. Houbung chu Israel houbung te num pe chu la na. E chu Israel khopi chu Israel houbung e num pe chu la. Exodus Deuteronomy a be rai le. Israel houbung kom chu ti chun seiyin kiti num pe ahi na. Hiti chu tahsan khang a chu solchah ten an chepi pe ahi ti ahi. Hiti chu Israel houbung, hiti Israel houbung chu solchah Saul in Pa a kona kiminbo Pathen houbung ahitai tia lekha an thotna. Hijeh chun tua Corinthia Pathen houbung, Galatia Pathen houbung, khuta khuta kisei pe, Church of God, Church of God ta kisei pe khu na. Hichu amin theng chu, hiche ATM channel a dinga chomkhat kan la mang bang ve a mipi hon. Kei hina mong mong chu ahet theina chu Pathen houbung kiti ahi, tun Assembly of Yahweh, sappao ho chu na. Manasi Jah houbung kiti jong chu, houbung chu, kila soh kei ahi ti, Pathen houbung ti chu seigom pen in ti. Okay. Church of God kiti ho khu nahi dan u ham, ahile. A khu chu khu hilou, atup dan pa chu kati, na. Pathen a kona kiminsah houbung chu kahi tina chu. Okay, okay. Ahile, ami jousen Pathen a kon houbung kahi ve atiu hi, ipi ti lai kah chu datkhen theina ina nei ding tam nangin. Ami hon Pathen a kon houbung kahi ti chu vetsahna in Church of Christ tia chun Pathen a kon hithei lou chu, Christa a kona houbung hi bou chu na. Keima mulol chu na. Church of God, Christa houbung kiti chu Pathen houbung lou, Christa houbung chu na. Kidem nei lou, a korat pa chu. Okay. A meaning chu tu, ahile, tun, KBC kiti jong chu, KCC kiti jong chu, UPC kiti jong chu, Pathen houbung a kol u chu. Na. Tua chu Pathen hou direct a, Pathen a kona kiminbo Pathen houbung kiti pa chu. Isei tho phat chu ajao thu a mo, akiminsahna khu jao lou chu. Tun, Corinthia um Pathen houbung ti chu, eiho lah a kisei ding tale. Singa lhanga um chu chite houbung i, Pathen houbung mong pang lou chu na. Ama a mipi houlimna lah a in jaosah thu, ja houbung. Inam min ham khat, igam min ham khat, kiputsah jui thu, eiho lah chu jao lou. Okay. Ahile, Messianic itiu Pathen houbung nati pen chu Lamka sung vel a hi church ijat mong mong na um u tam? Khuta sei dinga chu simtho dinga chu ipi jong kitam tham u na, koi koi jong chu kikeso ha jong le. Ati la. Aum jat chu, aum jat khat chu in sei in tang. Um jat hoi a, ken jong iti khet them ding ham, mi adot dot na mi ama um ya na jong le mong mong a, ang kipatna chu hi. Hebrew pao hin mang, Hebrew pao a kiminsah chun Knesset ani kitin tin na. Iti chu Jah houbung, Pathen houbung tina a na. Loi khat in English pao a ajah in tin Assembly of Yahweh atia na. Hiche chu, hiche teni chu houbung masa mipi hetdoh lang kiminbon hong. Okay. Kei het dan a hi Lamka sunga hi nga, ka het khel lou le nga tabang ka mun na, na church aumna lah hoi ka vet le le ahi. Chu tabang chu ngin. Ahile, tuhin ni lut tho kit tai tin. Hiche na church ti tau te, hiche na houbung na behna pen hi, ipi ham na fundamental belief u. Na fundamental belief u, na tahsan ho na tahsan ho hi, athugol ho hi ipi ipi ham khat vei. Mi het ding hin sei le sung kipa min ti, ipi ipi ham na tahsan ho hi. Tahsan houbung ti chu, eiho hi. Number one a chu, number one a chu Trinity na tahsan uvam. Bible hi tabang na tahsan uvam. Huhhingna hi tabang na tahsan uvam, ti ho tabang chu hin ban gol hah le chun. Hiche kei a chu Trinity jong hilou, oneness jong hilou na. Apa, Cha, Lhagao Theng chu mi khat ahi jong kiti lou. Thum chu khat ahi jong kiti lou. Chu oneness ke Trinity jong lou. Apa chu Yahweh chu achom mong mong a mu thei lou, penbul nei lou um ahin na. Achapa jong chu achom mong mong a chapa um ahin, hiche chu thilsem lah a Yahweh, thilsem bulpi ahin. Ama chu Pathen ahipoi, Yahweh ahipoi, Pathen ahipoi na. Ti chu ahin. Lhagao kiti jong chu Pathen hilou, Pa kamchang thusoh hi Lhagao kiti ahi. Na. Okay. Achuti le, oneness jong hilou, Trinity jong hilou. Ahile nangho chu ipi hi ding ta, ipi mong mong ham na terminology na doctrine chu. Chu la. Pa chu alim amel kibahpi umlou ahin na. Alim kibahpi umlou chu atum beh a mu theilou tonsot tonsot mi pa ahin, akimu thei poi na. Chapa kiti chu thilsem lah a bulpi ahin. Pa thakhel a, pa dan sol a, commission khat ahung ahi ti chu. Nahet thei a na. Ama chu Yahweh ahi, Pathen ahipon, Pathen chapa ahi. Kicheh tam mai le kapom dan chu. Akicheh lou kathah sei. Ahile pa chu alim lopi imacha umpoi natin. John bung 14 chang 9 na chu vet na hile, kei neimu uva ahile, pa namu u ahi ti kit in. Chu hui ipi ti nalah ding ta. Ei chu chu la, Bible hi ama lam a kikalsah ko ru na. Akilim lopi bei chapa chu, mihem te chu pa lim a kisem ahi ti chu um tho chu na. Ei vanga chu pa chu koiman amu khapon. Hia akilim lopi bei kati chu, a Yahweh toh, areng kibang dinga sim thei mihem umlou ahi. Vantil te umlou ahi, tina, alim ama image la pa hilou va na. A title ti ding ham ipi ti ding ham ama toh kibahpi umlou ahi. Kibahpi bei ahi ti pa chu aman thusom a Exodus bung 20 a kibahpi bei hel kahi ti pa khu che pa khu hi kasei pa chu na. Ahin. Ahile, mipi ho viewer hon, simple ta. Thasei ding na. Mipi het ding chun, kagan behseh a ko a kiche lou jongle complain nabol ji tang na. Mipi het lou le, ikihon chu kan lou chu la na. Mipi het tete ni dinga. Joshua chu Yahweh ahipoi, achapa ahi, ti ahi. Okay. Okay. Aumdan chu mipi in simplify tah a het theina dinga chu Jesu kati pau chu Christa chu Pathen ahipoi nati nahi chu na. Pathen ahipoi kati ahi. Okay. Ahile Bible pumpi a hila ivet ti ngai le. Bible Pathen thu iti pen u hi Christa testimony jing an kimuna thusim hi a. Hiche Pathen hilou khat mihem meimei tabang a nagel pa thusim chu ipi jeh a isim sim u hitadem. Ama chu vana Pa jet lama tou ahi, laltouna jet lama tou ahi na. Laltouna jet lama tou chu hiche leiset a ama kapa natong a hung kahi ti chu na, kapa lenggam na katou ahi ti chu. Ngansena thalhingse vana leiya twikhanglen thaneina lhingse chu ama kipe a, ama chu thaneina chungnung hita chu Yahweh chu hilou, Pathen chu hilou, ahivanga Pathen thaneina neose chu ama chu kipe ta jeh a chu ama chu simsim ngai ahi, ama chu ijakai ijakai chu ama thu ahi. Achutah le, chea chun Christianity toh hin, mainline denomination church toh hin, pumkhia nung kikheh nau nan seidoh tan. Tulai vannoi pumpin apom chu Christa huhhingpu chu eiho dinga Pathen chapa, hiche Pathen chapa chu Pa toh hina kibang nei, a Pathen hina hitahtah, apumpia divine nature, apumpia hi Pa toh coexistent hi, eternal a coexistent hi ti pa chu kichen ta, mi jousen kipom ahi. Hiche lai mun a pat a chu Christianity toh nung kikalna lentah chu nan seidoh tan. Ahile Christian jouse hi adihlou mong mong jing ding a napom hitam? Messianic a tua Jesu Pathen ahipoi tia pom ding pen hi sakho dihtah pen chu hiding dan hitam? Chulai kah chu hangsan tah in hin donbut kit doh. Hiche lai tah chu ken keima lunggel seidan katin na. Bible ma quote bol tin na. Ama chu koi ham tile, leiset mihem sanga chingjo chu Satan chu. Satan in nangma hi Pathen chapa nahile na. So hi chang lha so sah nati chu na. Asunga thilha lut numeinu aga no rang chu, Bo Pathen chapa, tutah hi ikitep lhing lou laiya, nei sugenthei ham ati chu na. Chule athum channa chun, Peter koma chun, mihem chapa hi mihon koi ahi ati uvam ati chu na. Seijui te aban bana doh le, hithei lou, hithei lou, hithei lou. Kepha Simon, Peter iti pau chu, adoh a chu, adoh le. Nangma chungnung pen Yahweh chapa nahi, ati le, hijeh chun, van gam kot chabi kipe ahi na. Peter hangsan tah a Yahweh chapa nahi ati chu, nangma Yahweh nahi tilou, Yahweh chapa nahi, Pathen chapa nahi, Pathen nahi tilou, Pathen chapa nahi ati ahi na. Hiche chu tuna kei ka standpoint, Bible a kimu chacha bou chu sei dinga ka dindatna hiche chu hi. Ahile, hitia chapa thudol le pa thudol lampang chu nahung halut tan ahile, nan dong thoh be kit le. Chapa, Pathen chapa kiti hi ipi ti mong mong nahet dan ham? Pathen chapa kiti hi ipi ti dan a chu mihem hi jenga nagel a, Pathen pum hilou dinga chu nagel jeng ham? Chulai kah chu Pathen chapa kiti a meaning themkhat nangma mudol tah in sei kit tem doh. Hiche a thilsem lang chu nang le ken ka kimu ahipon na. Hijongle a Bible in ahin pe dan a khu, chungnung pen vana a laltouna ahin dalhan, leiya ahung kisol ahi ati chu. Hichu aman jong Pathen jet lama tou kahi ati, ichan chu mihem ten imu thei u hi ana. Ama chu Bible mun khat a vantil ahi ati, Bible mun khat a mihem chapa ahi ati, title chu ape dan chu kati na. Mun khat a ding ten themgao ahi ati chu. Ipi chu hijongle, thilsem lah a abul pen chu, thil jouse sem lah a kisem masa pen chu chapa ahi. Ama hi thilsem ho lah a jao ahi ati ahi. Ahile, lai nan sei kah chu, nanel chat chu hipong kating hijongle, mipi ho lungthim a kihon jep theina ding thil khat in sei ta ding le. Na chapa khu, nang chapa chu, nang chapa chu, nang tabang banga mihem a hung peng ahi. Nang chapa chu mihem ahi ahile, nang tabang, nang hina pen mihem pen chu aput tina ahi. Na DNA tata, na thisan hi tata, ijakai jouse aput ahi. Hiche tabanga chu Pathen chapa kiti jong chu divine nature a chu Pathen hina chu aput jing tina hilou ding ham? Hichu chu pu jong kapu mai thei ni ve ta hijongle ama chu, ama momo chu Pathen ahipoi kati thu ahi na. Okay, okay. DNA lang ho na sei a, lhagao thilpeh tamtah toh na kan khom le, akona jat chom chom um nante, hijongle ama chu Pathen ahipoi na. Pathen ahipoi ti thu. Nan nil thu da dan kating nang tahsan chu ipi ham ti chu kaga seidoh nom. Khat beh ni sei beng katin na. Abi ho jong alung kikala la ding jeh chu katin na. Nge, kho poi, kho poi, sei ta. Jeh chu Satan jong vana kona kisol lha jeh, chapa jong vana kona kum lha leiset a hi fighting bol lhon chu na. Het thei ding a chu. Jeh chu vana kona kisol lha teni chu leiset a hi. Hung kibol lhon chu, hung kibol lhon a Satan in nangma hi Pathen chapa nahi ti chu. Pathen nahi ati lou chu, Pathen chapa nahi ti chu confirm ahin. Satan sanga vana keldoh ding nang le kei ki um lou va, hung kum lha koima um lou va. Het thei pen chu Satan le huhhingpu chu ahi vana kona hung kum lha na. Hiche amani kinelna chu. Hiche kalval chu leiset mihem in. Adei dei sei ta na, a proof chu hiche chu ahi ti ahi. Ahile, chulai kah chun thil khat nan dong kit inge. Antichrist kiti hi ipi tina ahi dem, Pasei? Antichrist kiti chu, hiche tabang platform a hi kisei nom lou hi na. Kati dan chu na. Kati dan chu, a meaning ipi ham ti pa chun sei. Hello, Messiah jara ho chu Antichrist ahi na. John bung 1 a seina pa khu. Messiah jara chu Antichrist ahi. Tua Messiah pom lou va, min chom chom Christa kiti ho hi Messiah lhem ahi ti chu. Okay. Okay, kipa me. Ahile, mihem khat chu Jesu Christa itiu Messiah chu mihem ahi nati ta ahile chun ipi a chu Satan chun Antichrist lim atho ding ham ti dan a chu kan doh na hin na. Ipi le chilam pang chu ha chi thu da kit tai tin. Ahile, thil khat kalunga Bible chang kilang khat um in chi kadoh masang chun thil khat nan dong ta ti. Pakai, Bible a Pakai kiti hi, ipi jeh a Bible in Pakai kiti hi Pathen seh seh seina dinga kimang ham, Pakai kiti meaning mong mong hi ipi seina ham khatvei nan sei thei dem? Chi Messianic ho na sei ji uvin na. Pakai kiti chu title chu hi a na. Theng Prese Saran jong Abraham chu ka Pakai ti tho chu na. Hijeh chu mi khat chu sangtah a i dopna pa chu Pakai kiti hi a na. Hijeh chu ahile, khoi ton sei be tang. Nangma ka Pakai nahi ti chu thengpan kisei le, Pastor Evangelist hon Pope koma khu ka Pakai nahi ati nau khat jong. Nangho lekhabu jih mama khat jong kasim doh tho chu na. Nang ka le doh kinei ta chu Pakai chu nei doh di vale Paul a nahon jong. Pope khu i Paul a Pakai atiu ham ti khat jong chu hijeh chu, hiche khu, hiche tabang khu e, kati hi. Okay. Ahile, John bung 20 chang 28 na Thomas in, "Ka Pakai, ka Pakai," ati khu. Jesu Christa hung tho pet a chu, "My Lord and my God," ati khu la. Ka Pakai le ka Pathen atia Jesu asei asah khu ipi tina lah de tam? Ajeh chu Thomas in Jesu chu Pakai jong atia, aban tah le ka Pathen jong ati kit chu. "My Lord and my God," ati kit chu. Ipi ti nasei ta de lai khu? Bible kile dan miching mithem hon an pui dan chu sao tah chu um nan tin na. Amai lo chu tuchom koi ta di tau lai ka chu. My Lord chu tuchom koi tan lang. My God ati pen chu. Huhhingpu Jesu Christa ti pau hi na. Rabbi ha chu ho hi hi ya na. Peter in, jan in jona bolna khu Peter in, abul lang khu sim ai le. Pakai nang iti ka keng na sil dem atia, ahivanga, anoi la khun sim kei ai le. Keima na houhil pau vin jong na keng ka sil ati chu, houhil ati chu atam lou jong na. Seijui ten houhil, Rabbi atiu hi a. Tulai translate iten kibol tam Pakai hung kimo ti ro ahin na. A Pakai ti chu gadem kit dei pon. Houhil kiti pa chu asei sei ba Pakai hung lengdoh ahin, houhil ahi ama hi. Ahile, Satan kiti pa hin na, nang dong kit leng. Satan kiti pa hin, adou thupi pen chu Pathen chapa, mihem ahi nati pa chu hichu, Jesu Christa Messiah chu hichu. Ama chu chu adou thupi pen chu. Hia chu Satan chun Antichrist nature aput ding ahi, iti ahile chun. Satan chun Jesu Christa Messiah iti pau hi a Pathen hina pa adou jo ham, ahilou le mihem ahi meimei na pa chu adou jing dan ahi dem? Chulai ka chu neo khat in seipeh kit diu. Pathen a kona natong dia hung ahina pa chu, Pathen lenggam natohna pa chu adou ahi. Iti na, na. Okay. Huhhingpun aseiyin, keiman ka Pa na katoh ahi, ati chu na. Ka Pa na katoh ahi, ati a, ijeh chu anatohna pa laitah chu adou ahi. Ka Pa mina hung kahi, ati chu laitah jong chu adou ahi na. Okay. Ijeh chu ka Pa thupeh kahin poh ahi, ti chu jong chu adou ahi. Iti chu anti-Messiah. Kati chu, chungnungpen Yahweh a kona thaonu ahi ti pa chu Satan in adou kha chu tunai na. Ahile, for the clarity, akicheh be na dingin, Bible a hi Messiah Jesu Christa hi a Pathen hina nature evidence kiha mu jo am, ahilou le a mihem hina mong mong dinga evidence kiha mu jo am, chi nang experience dan in khatvei hin sei tem no. Tulai a vannoi boina hi lekha thot. Pathen thu eipoi kiti la la, mi tamtah na ja da ding hi ana. Lekha thot Rome a pat Hebrai kah a vannoi pumpi boi, hiche kah bou chu chu kinel na hi na. Tuin gospel ham themgao a chun Messiah hung kisol ding ahi, ati chu. Messiah hung kisol ding ahi, ahilou le Pathen chapa, chungnungpen chapa kiti hung um jeh a, hiche chu kimu hi ana. Hijeh chun Jesu chu Pathen ahi ti Peter ho, Titus ho lah a, cha sol ta sol lekha thot le len ho, Peter ho, Jacob ho lah a thu kisei ho khu kum sang hi adang ti ta pi pi kiji da dam ahivang a chu adoi dan chu ama chu ajo a kasei chu abul a kitha lut le le ti le themgao hon chapa dinga approve abol sau. Satan jong approve abol sa, solchah ten jong approve abol sa. Nangma hi chungnungpen Pathen chapa chu nahi ati le. Joshua chu kipah behseh a, van gam kot chabi ape. Leiya nahe chu, leiya nakha chu van a kikha ding chu, leiya Peter in, ipi ham akha, ama hi, ipi ham ahon, ipi ham akha, ama hi Yahweh chapa, Pathen chapa ahi, ti chu Peter in hon doh ta chu na. Hiche chu tuna kei jong, hiche chu kon hon be kit e. Ahile, chulai kah a na pasei. Ken kavet na hile, Bible a khu, nangin mihem ahi nati jing ma chu ken, Jesu Christa hi Pathen ahina nature, Bible a hi evidence tamtah kamu joh jeh a chu kahin doh na hin na. Eipi jong le. Eipi jong le na. Oi pu ken jon sei na. Na, kan sei chu bon che lekha thot lang chu na ha problem na. Khuta chu ikinel ding mong mong le, mihem chapa kiti na tamtah um chu na, bo mihem chapa, mihem chapa ti um chu. Ya, icho lang ahin. Aphatchom lou ding ahi, kiha lut thu da hen lang. Approve chu, themgao a kon ahung peng dia kisei pa chu Pathen hung peng ding kitim, chapa hung peng ding kitim ti pa jong kisei hen lang. Ahung peng pa chun, Pathen chapa peng a kitim, Pathen a peng a kitim ti chu kisei le na. Ichu mai themcha khat, themcha khat, khat hin bel a bing na. Sei, sei ta. Tulai a Christian a pastor le reverend pop jing in jong, ipol a pangal pa khat akinel peh jo la kei hom ti le. Ipom dan u dih talou jeh chu. Jesu chu abang la Pathen ahi nati uvin, abang la chapa ahi nati uvin tia anel phat le sei ding thei lou chu na. Hijeh chun pan le kiti set ngai chu. Tuin, Joshua in keima pa chu kahe ati na mong mong um kham. Houbung kha poi ti ha chu na, asun hon asut phu ja na. Hijeh chun tun mi khat, mahajon pu khat in mi khat angen se le, ama chu ngailou pi ken kahetpi le pha jeng ati, hiche tobang chu chu, pa chu mu ngai poi, kei nei mu le pa na mu jeng ati na. Hiche chu he ken kan chepi dan chu. Ahile o, Christology chungchang a, Messiah chungchang thudol a hi Muslim ho toh na kikhih nau le na kibah nau ipi um e, nang mu cheh dan a hi. Ken kan vet dan a hi, tua nanghon na reject jouse jong Muslim hon jong a reject. Tua nanghon na pom jouse jong Muslim hon jong a pom. Hiche lai tah hi ipi ti na lhekhen thei dem nangin? Hiche chu a Muslim lang ho toh kisam kei kihi ding ahi na. Mi jouse toh kisam kei kei tua chu Bible a kimu cha cha na. Hiti na kisun e ti pa chu ken ka por a lui thu ja na. Mi khat toh ka kibah a, mi khat toh ka khih na tilang po chu ken ka boipi poi, ka chepi poi na. Koi koi toh kibah da dem, koi koi toh kikhih da dem. Houbung sunga jong ka kikhihpi, ka kinelpi le tam a tam tho na. Houbung hilou, non-Christian ho toh jong ka kibahpi nom mai thei chu, ahivang chu ho chu ken ka boipi poi, kei boipi pen chu, hiti na, hinna lekhabu a hitia kisun ahi ti pa chu ken ka chepi hi. Hinge, aphai, kipah e. Ahile Muslim hon na position u kichen tah a mipi na het theina dingin. Muslim ho chun asei ahile, Christa Jesu chu prophet bou seh ahi ti chu, prophet ahi ti chu. Muhammad sanga jong ipi ham neo ja dan a seina prophet mei mei ahi ti chu. Ahile nangho chun Jesu chu Pathen ahipoi nati tauva ahile, Jesu chu ipi dinmun a nakoi u ham tua hi? Pathen chapa ahi ti chu. Chungnung pen chapa ahi ti chu. Thu chu nin hadoh chana chu. Abel bel dei lo, abel bel ka sei ngai na. Apen ni chu, Satan. Tun na, apen ni chu, Bethlehem apen na chun, chungnung pen chapa kiti jui jui chu na. Chungnung pen pa kiti lou, chungnung pen chapa kiti, hiche khu ken ka pom kati dan chu na. Muslim ho seidan pa chu ken kahet kha kit lou na. Asei u na be ta ken kahet kha lou. He jongleng phachom lou na. Jongle tua chu hon hinna lekhabu hetia, ahinna lekhabu a Bible hi i tahsan soh keu ja Bible a chun chungnung pen chapa, apu David laltouna tousah ding ahi ti chu, chungnung pen chapa ahi ti pa chu Bible a imu chu ken katuh chah khe ahi. Na phone chu koi phao, na phone chu koi phao, angle chu. Iti ka koi, iti ka koi ta hi mo na. Katina pen chu na kasei. Muslim ho chun Pathen chapa ahi tiu chu Jesu chu. Ahivanga chu Pathen ahipoi, ama chu mihem mei mei prophet ahi tia chu nangho standpoint jong chu chutabang chu hiding ham ti dan kei chu. Hijeh chu kei standpoint chu hichu hi ti chu na. Pathen chapa ahi ti chu. Vannoi a Pathen chapa khutia vana kona kisol lha chu adang umpoi ama chu ahi na. Okay. Ahinla Pathen ahipoi. Hichu chu ajo phat jongle sei be tamtah um nalai. Um dan hiche thu chu. Viewer ho koma highlight kahin bol nom chu Pa Seiboi, Messianic faith a kona aman thu ahin sei chu, Pa hi Pathen ahin, aban le Pathen chapa Jesu Christa chu Pathen ahipon mihem mei mei ahi ti chu amu tahsan ahi. Oh, chuchu kichen tah a ihet diu ahi. Mihem hilou, mihem chapa, Pathen chapa ahi ti chu. Okay. Mihem, chulai chan chu hichan chu nga phat ta ding tin. Ahile Pa Seiboi, church khat dan a kivaihom nahiuvin, administration langa in khatvei hung lut kit hitin. Evangelist, pastor, reverend kiti ho hi nangho houbung a um am? Pastor, evangelist ti ho chu ken kapom lou hi thengpet a sei a na. Okay. Kati chu amen in jong kahepon kapom lou ti chu ipi ham tile. Seijui te solchah te chu kineosah tah a lenggam nai natoh u ahin na. Solchah in hi jeu kiti chu solchah chu Hebrew pao ipi kiti ham, Greek pao ipi kiti ham, English pao ipi kiti ham. Ama ama pao dungjuia kiholdoh thei le. Messenger ahina pa laitah chu ahi kati pi ahin na. Pastor evangelist kiti chu title khat chu migun khat na. Losang khat, title khat hin tin solchah te chu migun hilou chu. Na, migun hilou, mi simple, mi kineosah mi ahiuvin. Hijeh chun ken pastor evangelist ti ho hi Israel a in um khalou, Jerusalem Zion a in um khalou ahi. Ahin vannoi min ama deidei kibol jongle hichu Israel tina lhung peh a um khalou ahi. Ahile nai Pa Sei. Ephesi bung 4 chang 11, 12 ho vel sim teng le, Christa a idung pilhinna diuva chu, abang chu evangelist, abang chu solchah, abang chu pastor, abang chu themgao dingin portfolio hi Pathen thun eipeuvin. Hiche Bible a sei khu dihlou dan hitam nang mu dan a? Hichu chu tua hi mihem chu na thun them na chan ding, na thu mama them mo na chan ding ti chu na. Pastor evangelist ho hi a kot hung lengdoh ham na um dan chu. Hiche solchah te khang laiya chu AD 30 bel, 70 bel a chu ein um nailou ahi na. Hiche adeh deh in Protestant Christian kiti AD 1500 kum a hung lengdoh ahi bouvin na. AD 370 ti ho bel a, Pope ho Catholic ein um a, 1500 chan chu Catholic hon ana po a, tulai Christian ho umlou, pastoral evangelist ho jong hi umlou ding ahin. Catholic a kiminsahna Father, Bishop ho khu bang um nan tin na. Hiche Protestant Christian lengdoh a kona chu hichu hung lengdoh ahi, ti ha chu. Hia chu ken Christian in church history anei poi kati, Catholic a tailou, Catholic tailou, Christian in church history anei poi kati na pa chu hichu hi. Okay. Ahile tu hin. Angai hon ahet chelou mai thei hin na. Sei kit o, sei kit o. Pastor evangelist kiti hi Bible a tu than kisun jongle aum poi abul a na. Solchah te kiti a, solchah te kiti na mun a chu iti pastor evangelist kiheng lut ham ti, hiche khun pia hung kiheng lut ahi. Ahile, chulai tah chun, Bible authorship lang panga hi nangin doubt tah a claim nabol khat dan nan seidoh tan. Bible hi eiho infallible, ban tah le infallible the word of God kiti. Pathen thu chu hel ngailou. Eiti a patna, Christa dungchan i phat ni le Pathen lama i khanlet thei ni le Pathen Lhagao Theng a o i ti pen u hiche Pathen thu chu hin. Ahile tunia hi Messianic ho hi na kipui dan u le, na thuhil dan u kavet nai le, Bible a kijih jouse, akijih khel ngan ahi ti tabang dan na la tauvin. Hiche ni chungchang hi ipi ti nangin tunia hilchetna na nei thei dem? Ajeh chu, tua Ephesi bung 4 na pen chu abul a umlou ahi na tia, tua hi athah beh a um ahi na tia le chun Bible chu tahsan umlou tah tabang in na seidoh tan na. Chulai kah chun hilchet tem do. King James Version jong khu bel a chin. Hoi kom jouse a chu pastor evangelist um deh lou chu, akile tha ho bou um ahi na. Ahile um soh kei na ti ham, umlou chu na. Umlou chu. Um e, um e. Ahile aphatai tun ken khat nan ledoh nge na. Pastor evangelist kiti hoi a kon nang lengdoh ham? Nang a kon kahet in le het nge. Choi pam le nang choi Bible, kei choi Bible chu compare in bol nang ngai in tin na. Kei choi King James Version a jong hoitah kisei soh kei chu. Holy Name Bible kiti A B try na na sut khu na. Hicha khu umlou chu na. Aum pon, tun Jacob chu advisor la hin solchah te lah a na. Solchah te adang se chu solchah ahi uvin. Solchah ahi uve kiti chu, hiche solchah ho chu tunia a solchah hinau pa chu kilam ngai ti evangelist hung um thei dan chom dan chu amaho Greek gam an phah masang uva, Samaria an phah masang uva jong chu ipi nei kiti uvem ti chu tuna. Pastor kiti hi Latin pao a chu, ipi ham, pastor kiti tabang um chu, PASCERE, pastor kiti tabang kisei chu. Hichu shepherd tina ahi. Hichu sap pao a pastor tia hung kiladoh ahi. Hia chu a root word Latin ho a pat a chu hung kila ahi. Ahile, hichu tabang chu ahin na. Evangelist kiti jong chu i vet na ahile, evangelist ti ho tabang Greek ham a kona tamtah hung kiladoh um in na. Hichu tabang chu ahi a chu, hichu preaching good news tina tabang ahi. Thupha sei ding, thupha hil lhang ding, thupha lhangsam ding tina. Euangelos, euangelist kiti ho tabang. Ahilou le, ajat chun chu hi nge Greek them tah tah kahi pon, Hebrew them tah tah kahi pon, Latin them tah tah kahi pon. Ahinla chulai muna, pastor kiti ho, Latin pao a kon chuteng tah le, euangelist kiti ho, Greek pao a kona chu hung kiladoh ahin. Hichu i vet na ahile chun, Bible a chu shepherd kiti pen chu a Latin pao a ana um soh kei ahile chun, kichen tah a manuscript ho a pat na chu evangelist pastor ho chu um tina hi ding dan ahin na. Chulai kah chu nang neidoh ahile kan sei thu in nangin chulai kah chu Bible a kisunsa khat pen chu, a Bible a kijih pen chu adihlou tabang a nan sei got jeh a chu, Bible joh chu na doubt ham kan ti thu ahin. Chulai chu hin explain kit no. AD 30 a kipat sa, 70 chan gei a hi, Gentile mi khat cha lut nailou chu na, i het thei diu va chu. AD ijat pat nati? AD 30 a chu huhhingpu thi ta chu na. huhhingpu thi jouva solchah te hon akhuti chepi uva AD 70, Daniel hapta kichai chan geiya chu Gentile mi khatcha lut nailou chu na. Greek mi, koi Latin mi, koimacha ajop nailou chu. Ahivanga chu Jesu Christa koma Jesu in uicha toh tekah nu ho chu Gentile mi ni kit chu la. Nilou mi khat le ni chu personal a pipi um jongle, tua chu isei na chu society level a kan sei hi na. AD 70 iti da, 60 iti da, Daniel hapta kichai chan gei chu na. Asoi lou ve dingin. Sei khel lou tete ding AD hapta kichai chan gei chu. Cornelius sepai jalomkai pa chu Gentile mi la alut na Spain he chu chu na. Chuti tokah a chu Greek mi khatcha lut nailou, Latin mi lut nailou. Personal a khat khat Israel te la jao jongle chu thil chom ahi na. Houbung level, literature level a chu chu kisim theilou chu. Ahile chuti masang amaho kiloikhomna chu ipi hija. Amaho lah a chu Greek pao a kimin bol diu, Latin pao a kimin bol diu chu Meitei te thusei oi thok te vai chu na. Ahilou ding thet sa chu. Amaho chu, ama apenna pao a vang chu kimin bol uvinte. Ti hija. Hiche vang chu Cornelius te chu AD 70, iti, AD ijat iti ha. Daniel hapta kichai jouva kona chu Gentile gam a kipana thupha hung lut bep ahi na. Hiche chu chu huhhingpu. Laikah chu nan man tan kit inge. Na loi na pai tamtah kakihoupi in Messianic ho. Daniel hapta kiti kichai a seilou peh u hi. Tulai KBC evangelical ho banga hi mun khat a hi asat tan uva, ni nung langa hung kijop be dinga sei u hi. Ahile tua chu nangin Daniel hapta kichai nati kit ahile. Nang Messianic le, amaho Messianic chu kibang lou dan ham pasei, laikah chun hil jing kit tim do. Hil pat kisei le, kasei nom ha ana. Koi pam khat le, kholai a insung mi a chu thang tiang um mai thei a na. Tua nang na kihoupi ho hi, lekha kathem na be atau. Ka incheng na be atau na. Very, very educated person na. Kapahcha e, tulai khangthah lekha them in. Google a, internet a ahol uva. Koi koi a ban sukhom u ja, kihilna lhungpi mong mong chu Israel ati ho tua Messianic ati ho Israel thulhung kiti mong mong, Daniel hapta kichai poi ti mi umlou chu, kihilna hi kati na. Tua khangthah lamkai ho a kona kila son hilou. Ama lunggot a ho lhat bol lhat a suto le le ho chu hija. Kahet them ta chu, kahet them ta chu. Koi pa ham a le. Houbung chi. Nanga kona confirmation chu kangaichat jeh a kahin doh ne. Aphai chu. Daniel hapta chu kichai, Daniel hapta kichai jouva kon Gentile te kipana thupha hung lhung pan ahin. Ahung lhun a chu kum sot a che nalai hin na. Kei pom dan jong chu chu chu. Aphai e, pasi. Sabbath sunga na, Sabbath sunga Messianic sunga lamkai lui, mi lui jouse dong chena kichai tai ti de. Chu ama khangthah ho kaha sei nom ha na. Very good. Insung ei le ei ka kijo thang le nom he ti thu a chepi hilou. Daniel hapta ken kan sei di chu. Nang sei nom le ken kan sei tho tho di chu. Spimon ho loi, Sangboi ho loi, Pu Linggang ti ho loi, akichai nai poi ti soh keu chu. Hia chu, chu chu ahin, danger tah khat ahin na. Hia chu Messianic sung hi kavet nai le, abah bah na, na thuhil uva jong kikal nge ngu dan in kamu. Hia chu kahin doh chen got na hi e. Ahile kipa mama jeng e pasei. Ahile na. Tua hi Christianity kiti hi Messianic in pumkia kidah dan in kamu. Nang hiche chungchang na lunggel hi ipi ham sei ti. Christianity a kidah ti pa chu tuni ni hon isei u, Babylon thugil chu aju jou ahi na. Hiche pa chu kidah ahi. Bana thupeh sese, bana thupeh ti chu Bible a um thupeh ho sese kidalha a, Bible a umlou, khulanga pagan te hung kipulut, hiche jui kiti chu kasopi kona ho jongle, kakidah ma ngai ta chu na. Hiche chu ahi. Ahile, next a, Judaism kiti ho, lukhuh neo khuh ho toh hi nakikhih nau ipi ham, nangho? Hiche chu akikhih ma chu le alen ta chu sei jou hilou ja na. Ken sei ne, hethem ne, ipi ham? Lou, lou. Nang sei jong chu ken sei ni be tong na. Kati chu. Viewer ho het thei dinga chu na. Chapa pom le pom lou. Na. Chapa chu ipom a le thokit na jong chu ajui ding sa hin na. Thokit na jong ajui ding sa hin. Kum sang lenggam ajui ding ahin na. Chapa pom lou ho chu thokit na neilou ahin. Kum sang lenggam jong neilou ahin. Hijeh chu. Ahet be pen chu chapa pom lou, pom lou kihi ahi ti ahi. Okay. Ahile, ceremony nabol ho, rituals nabol ho hi, i ga tina Torah najui dan ho hi, Judaism ho toh nakikheh nau ipi um am? Abon a kibang ham le? Kikheh deh ta. Mi jouse kikheh na. Tua chu pa thupi ho hi, Joshua hung masanga, thempu hina noiya ken thisan a chu, kut jouse, Sabbath jouse, ina nit u chu na. Joshua hung phat a chu, Joshua mina, ken thisan pon nari jouse chu Joshua kipansah a, china lhungpi chu kijui ahi na. Chutia ka khen bol kiti lang. Tilai a i phai lei chu, bongal loiya ina kei uva phat u la lut chu. Atua hi force ana ti bang teng to long len do phara hi teng to lai khoi u chu. I lou lho kikhel lou, i butu kikhel lou, i lou kikhel lou. A material kikhel na. Hiche banga chu pa houna nikho ho le kut ho kum ho kikhel lou. Ei banga chu a hou dan pa a material a thempu kikhel. Thempu kikhel chu material long kikhel na. Ngen thisan pa chu mihem chapa thisan a khel e ti hi a kikhel na pa chu. Okay. Ahile, nikho thudol a chu kit le. Nikho thudol a hung chu lukhuh neo hon aman u tabanga chu Sabbath ni naman u chu na nahon jong. Sabbath kiti hi naman nau a reason len pen khat vei hin sei te. Sabbath ni chu a reason len pen tu le a Bible a kisun khoi jeng in na. Tolsot a ding ka kitepna hi ati pa khu na. Nangho le keiho ka melchihna hi kiti pa khu chu khu a reason len pen in peng. Ahile, tulai Christian tamtah in, hinge Sabbath ni chu ni sagi ahi, adih nai ti. Ahinla hiche pen chu kikhel ahitai ti. Hiche hi Messianic ho itobanga hilchetna nanei thei diu vem le? Hiche chu mi chun anit talou phat a chu adei dei hi kisei hi kiti le. Amaho chun min, among lou chun ajah da ding ahi na. Hilou, a Bible a kisun gei gu a, achea kisun pa chu isei boi ta ding ahile. Adei dei kisei ve ti kati lou ahile chun. Alampi kanei lou hen na. Hinge Pathen thupeh som chun kichen tah a sei hin kacholngah ni theng theng dan geldoh jing anti hin na. Heimil ding chu hilou beh hi. Ajeh chu Jonthan hui bol hin guhchat jong chonset hi tiu ipom jing lai uva, tulthao jong chonset ahi nalai tiu le chun dan thupeh song pheng ni khat a umkhom thupeh chu khat pen chu amang tai kiti jeng chu ivet ahile ei le ei kingol bol tabang ahin na. Ahile, cheptan thu hi le, cheptan hi nabol ham nabol lou ham? Kibol e. Hichu athupi pen a kinei. Okay. Ahile, cheptan le Sabbath kiti hi, tulai Christian tamtah in Sabbath ni anit kit in, cheptan abol kit tapon. Hiche kah lah hi nang ipi ngaidan nanei am? Hiche chu kei sei ding hitale, vangvat khoisat ati na. Hing deh chet. Ti ahi na. Mopui golvah thu le ama kajol. Mopui golvah abon a kibon louva, i koma ipi nang bol ham ti. Hung sunga lut ta, abon um, abon kikim lou na. Okay. Ahile, thil khat hin sei kit ding kate. New Testament hi vet teng ahile, kichen tah a cholngah ni hi validity koi soh kei, akikhel lam asei kha pon. Ahivanga, cheptan thudol hi ihung lut teng ahile, a theology hi chom beh khat a hung che chu. Vetsahna banga, Colossia bung 2 chang 11 ho bang, Ephesi bung 6 chang 15 ho bang, Ephesi bung 2 chang 11 bang sim tale, cheptan kiti hi ipi ham, a spiritual circumcision in Christ ti ho tamtah sei jing in na. Hitabang a theology hung kikhel khat um chu. Hiche kah lah a chu Christian tamtah in chu amat kha u ahi. Sabbath ni vang chu ama ipi ham, anikho mong mong a init diuva kichen tah Pathen thun akhel lam asei kha pon. Ahinla circumcision hi ahung hi teng tah le, Ten Commandment a jong um pon, circumcision kiti hi vet teng ahile kichen tah spiritual meaning ana ahin seidoh um chu. Hiche a chu polam jing hilou, tahsa lam jing hilou, khat anga chu ahin sei chu, vetsahna bang chu spiritual circumcision ati chu na. Circumcision by heart. Lungsunga circumcision, lungsunga cheptan ding tiu, tahsa lam hilou, khut a cheptan vang hilou, tiu tong tamtah Bible a sei chu. Hiche ho chu a theology hung kikhel kha um chu cheptan chungchang thudol hi. Hiche kah lah a chu ipi ti nahon nalah teitei uva, tan teitei dinga nahil dan u ham? Hiche chu. But no, hiche va hin, keiho labu khat jong hin jep lut ding ahi na. Hin sei o, hin sei. Tulai miten Mosi le themgao ho pei uvin. Solchah Paul bou ajui tauve. Peter thusei guilhun na ding ati na. Peter in, i sopiu Paul khun, chihna tah a lekha thot le, mi lungneo hon, akilah khel gam tauve, mi lunglhom hon, achepi khel gam tauve ati na. Paul lekha thot chu ban noi a boina hi. Cheptan kiti chu Paul ho, solchah ho, thaneina kipe lou. Cheptan hi Abraham toh Pathen kitepna chu na. Everlasting covenant, Sabbath jong chuti ma, satheng le saboh jong chuti ma chu. Abraham koma Canaan gam hi kape ding nahi khatna, nachepna nakitan ding ahi nina. Hiche gam hi tolsot gam hi ding ahi thumna, na. Hitia chu Abraham koma kipe chu, hiche chu solchah Saul, Paul iti pau in jong, athah kot kit chu. Nangho, Christa natahsan u le, natahsan jal uva chu Abraham chilhah nahi tauve. Thutep bang tah chu gou nalo ding ahi ti chu na. Christa tahsan ho chun, thutep chu ipi ham le Canaan gam kape ding, chepna kitan ding Canaan gam kape ding nahi ti, hiche lai tah chu alo ding ahi ti chu. Hiche khu tuna, Peter la seipa khu na. Mi lunglhom hon, mi lunglhom hon. Amen pha jou tapon a, alamvaipi tauve na. Thutep, nangho Christa tahsan jouse, Galatia bung 3-na khu, Christa tahsan jouse, Abraham son nahi tauvin, thutep bang tah chu gou nalo diu ahi ti. Abraham koma chu ipi thu kitem a, gou hoilai kipe em tile. Canaan gam hi agou dinga ape ahitan, Abraham le achate le gou ape ahin. Hijeh chun, nang le nachilhah ten chepna kitan che ding ahi, ti hiche thutep chu chang ahi tauve. Hiche Abraham chilhah hijeh a, hiche gou chan jeh a chu hiche chu kibol ahi. Hilanga lekha thot jeh a, ajo a isei u. Roma pat Hebrai kah hoa chun akisaboi ahi e. Hichu min kipan thupha nunga helin, thingkho toh alam poi tia. A Paul jong chun chu ho beh asei lou le. Langkhat a Juda te jong aboh ding, langkhat a Christian hon jong cross a akhai sang lou ding ong na. Ipi ham khat, Christian kati le le, Gentile hon jong akhai sang lou ding ham. Ipi ham tile min. Ama jong themcha khat, no, lungthim doha kamet nahi ve ti khat um hilou ong na. Paul thusoh khu atam lang jo hi, apet pet a hin doh ding ngen sian chu, hijeh chu kataimo nahi ana. Pathen thu a um kai bou ve ati chu, dan ni koma lha thei ni la chu khuti sei bang bei hi, hi. Ahile, he pa sei na. Tua na Bible chang nan quote pen chu Second Peter bung 3 chang 15 ho vela kin moi. Mi lunglhom hon solchah Paul thusei chu ala khel uvin na. Manthah nan nei lou ve ti tamtah sei chu. Hiche lah a chu Messianic ho jong chu Christa divinity reject na bolna pen uva chu alunglhom lah chu nani jao kha lou diu ham nangho. Nang chu ei jaosah ding ve ta chen na. Hijongle kei le kei chu kajao poi kati hi na. Kei le kei chu kajao poi, mihem suhtup, mihem, solchah Paul in, Saul in na. Paul in. Mihem te doha ti gut lekha kijih pa kilhep lhahsah hi vel ti chu na. Tina kijih jong um a chu. Okay. Akhulanga tonsot a dinga thu kipe ta hi langa lha theina thu themkhat kisei ho chu eihon ipansa vai le. Paul in. Ahivanga, ahivanga chu Timothy chu Gentile mi ja tia kitan chu na. Tun, cheptan chu melchihna ipi melchih ham chu Abraham chilhah hina chep kitan thu chu, dan thu jeh a kitan hilouvin na. Dan thu jeh a tan hon umna chu, Abraham chilhah hina dinga, fulfill hina dinga chu, Canaan gam le cheptan hi chu thupi pen. Ahile, ajou a chu, Paul lekha jih ho jeh a hi ibui gam u ahitai nati. Mi jousen Pathen jui talou a Paul jong hi ajui ahitai nati. Paul hi jui tah chi hilou dan ham nang sei dan a chu. Ama hi ipi ham. A Paul chu Pathen Lhagao Theng amanchahna pen hi imperfect alhinglou um e nati dan ham. A Paul chu jui tah chi ahi jeh a chu kijui ahi kati na. Ahivang ama sei ho pa khu mihem alah khel pa khu na. Alah khel a chu, keiman Pakai a kona kalah nom kapeh nei ve ti khu, danthu bu seina bou chu, Pakai kiti jop ta danthu a khu um na. Genesis, Exodus, Deuteronomy kiti chi bung a khu. Khuchi Pakai lekhabu a kona lou, Pathen lekhabu a kiti jing kei ve ta na. Pathen lekhabu hiti na sei ji. Pathen lekhabu a hiti khu na kisun e. Pakai a kona kalah nom kapeh nei ve ati pa khu. Hichi danthu bu a kisun pa khu aseina chu. Ahile tuna, Pakai lekhabu a chu cheptan ding thu kisei a hi langa, tan lou ding a na simdoh ho chu la, mi lunglhom hon alah khel u. Ijakai cheptan. Ahivanga Galatia bung 5 chang 6 ho, Galatia bung 6 chang 15 ho bang, ahilou le Rom bung 2 chang 28, 29 bang sim ti ngai le. Polama chep tan vang hilou. Na. Polam mi, polama mitvet a Juda chu Juda mi hilou. Sunggil lama chep tan ti ho. Kichen tah kasei banga chu na, kasei banga chu. New Testament a hi chep tan circumcision theology hi transition nasatah khat um chu. Chia Jesu kisei thun chule, chule Acts bung 15 khu sim tang o. Jerusalem Council ho kimun na. Chi Jerusalem Council a khu thuhil dang ho chun, false preacher ho loi hung ho loi chun, chepna tan lou vai le na suhchat lou diu ahi hung ti chu. Na, chepna tan lou na suhchat lou diu tia kibuina lentah ama, achaina pen a khumkhana bol pen u chu ipi ham ti tinga le. Chep tan le tan lou thu vang hilouvin, ahinla Gentile ho, koi jongle, tahsan na hung sunga hung lut ho chun, thilbuh neh dau hen atia, thilbuh pa bou chu kichen tah sei a, chep tan vang chu ipi ham, teitei ding, na, ipi ham, i bol teitei ding khat ahi, thulhuh ani sim lou dan ho kichen tah, kimudoh khat ama, na, hiche ho tobang chu um thouvin. Hia chu kasei ji nang koma chu, New Testament a hi nasatah in transition um e ti pa chu kan sei hin na. Hinge, chulai chu akineo jong ihi poi, ahinla ingaidan pa chu iga sei hin kipa min, nang, Messianic hon chep atan ve ti chu kichen tah in kimu tan na. I chungchang thu chu sei di hilen, thil tamtah isei di hin na. Nang jong sei thei nanei, kei jong sei thei kanei ding. Thil tamtah hung lut ding tunia hi next platform teng le topic khat khat hoitah i focus diu in isei kit diu. Hia chu hoitah kigot kit hi diuvin, nang jong nahung kigot kit ding, Pathen lungset a idam nauva le imu kit thotho diu. Cheptan thu sei teitei le cheptan thu chungchang momo focus a isei diu. Hi chungchang chung hi ding ahi. Kipa umin. Tunia viewer hon kichen tah ihet diu chu Messianic houbung hi eiho lah jong umin. Hichu amaho hi ivet ahile, House of Yahweh kiti ho tobang tamtah amin ajou jan sei tan, ama jong amin kichih chat pen jong aseidoh thei pon. Ahinla eihon alhangpi a ihet pen chu Messianic ahi jingin. Amaho tahsan hi Pa chu Pathen ahin, Jesu Christa Lhagao Theng iti ho hi Pathen ahi naisai poi, ti chu amaho pom ahin. Chuteng tahle amaho hin evangelist, pastor kiti ho jong apom pouvin, chuteng tahle cheptan, Sabbath kiti ho hi alou theilou a, huhhingna dinga poimo ahi, ti ho chu amaho kihilna ahi. Ahile, huhhingna iti pen u hi khatvei hin explain kit tem doh, tulai Christian tamtah in, ipengthah lou ahile, napengthah lou ahile, ati ti pen u hi, nasopi pau Spimun koma chu kasei ahile, pengthah kiti chu ipi ham. Van chunga lenna ding dan ham ati jin na. Hia chu pengthah kisei le anuijat in. Nangin pengthah kiti pen ipi tin hen amin sei tem doh. Pengthah kiti chu agom lam pen sa Nicodemus le Joshua, Jesu kihouna bou hi ana. Chapa tahsan lou Nicodemus chun Joshua Messiah hi vana kon hung kisol ahi ti atahsan lou chu. Hiche chu chong lengdoh kha ana. Abula kon kisem thah an ti chu ipi ham tile, Abraham kona hung kithah pet in. Hichu chu pengthah kiti chu, chapa pom ho dinga chu pengthah sei ngai tahih a, apengthah sa kitai kiti tale. Chapa pom lou ho lah chu sei thei. Chapa pom ho dinga chu sei ngai tapoi. Tulai Christian hi eiho lah population tam mama jing hi. Amaho loi hetthemna dinga chu lungset le tahsan vanga huhhinga um nahiuve ti pen hi nangho pom jong hinam? Hi ding ta. Okay. Lungset kiti chu lungset vanga, tunia kei hin lungset vanga, Sabbath nanit lou, Sabbath kahi doh, Israel kahi kihet lou, kakihet doh. Amangthai a, chidang namdang lah a nam neo penpen kakihet doh a, Abraham koma gamte gom jong kihet talou, pa mintheng jong kihet talou, hiche ban noiya, saboh jouse kei naneh a, chonset jouse kabol a, hichu lungset jeh a kona hiche thulhung pa hou dan eikimusah chu lungset vang ahin. Hiche jouse chu katahsan vanga chu, kanatohna thilpeh lhing jou hijongle chu tahsan vanga. Ahi. Ahile nahe Pasei. Thu nahin sei ji set le hin thil khat avel vel in nasei jingin. WhatsApp group la hin lang hoilai la hijongle Euphrates kiti hi namin phah lheh jengin. Hiche Euphrates vadung thuphon in kichen tah 16na sei pen hi Messianic hon ipi ti napom dan u ham? Tulai mainline denomination Christian hon apom dan toh kibanga napom u ham? Vadung tahtah khu navet jing dan ham? Ahilouleh chu spiritual meaning joh a Pathen thun eihil nau ham? Thuphon a kisei jeh a chu. Hichu khu nangin nahet dol tah khat vei sei in lang. Naha sei ji val jeh chun namin lhem a kahin kou jin. Euphrates haosapu nadam dam nam kan ti jin na. Hia chu, huhhingna chu, baptize chu, adang atam tam jong le, mihem te het thei chu Jordan lui chu hi chu na. Huhhing puma ta. Pharisai le Sadukai ho chu Jordan lui a lunghei dingin baptize na chang uve ti kimu hi na. Hicha chu huhhing puma chu hung jao tha hi. Eile, Euphrates lui hi Satan ho jouse, thilha boh jouse kikholna hin. Hiche chu hung kan masanga hi Satan hung lengdoh lou ding, Diabol ipi ipi ho hung hat lou ding. Hichu ahung kan phat na chun Satan hung hangdoh ding ti hi, Thuphon bung 16 na khun asei pen khu. Vannoiya galpi thumna kiti ho. Third World War iti diu ham ho hi. Ahung so ding dan khu Euphrates lui a khu vantil in asum lheng an buh lha ding ti khu a signal eina pe ahin na. Hiche a khu kimin pha ahi. Umdan chu vannoi hi, umdan chu vannoi hi gal a kichai ding dan hi chu na nang het dan a chu. Gal a kichai ding ahi ti chu. Hiche hi, nungsei masei umlou. Mihem te lah a hung soh ding chu, mihem te lah a ana kiseipeh sa ahi ti ahi na. Hita nung le ma le umlou a chu, Satan kihel, Satan headquarter kiselna pa chu sei lem le lem lou, Satan kisel ahi. Ele Bible hilou khat jong in sei lou kit leng na. Kihilna khat jong um a chu. Eden hon a Lucifer gul lima hung Lucifer chu Adam le Evi alhep lhah jouvin Euphrates lui dunga akithol lut e ti um nalai jongle chu Bible hi pon na. Advertise kan bol hi story bol nung ho ding ana. Vannoi leiset gal a kichai ding ahi natin. Hichu kisei be hen le thil tamtah um ding ahi. Thuphon lekhabu i vet ding a le abonchauva symbolical meaning ana thu sei chu spiritual meaning thil tamtah asei um ahi na. Hinge, na chi chu nangma het dan hung hitan tin, kipa um mama jingin. Ahile, Messianic hon asei jing khat hi, ani jaki. Bible a hi vet ding ahile, Adam le Eve hi theiga neh jeh ahi ti chu Pathen thun kichen tah asei chu. Ahile Messianic ho hin theiga ahipoi, theiga lailung ati pen chu Adam le Eve hin sex anei hon jeh a chonse ana lha ahi ti dan a asei kit uvin, hiche hi ipi ti nang het dan ham in sei tim no. Hiche hi a Bible a kisun talou a chu min ama deidei kisei chi ahitan na. Hichu ho hi ken kaha sei nom lou ahi. Hijeh a chu theiga tahtah chu hi ding ahi. Ipi ham tile pan, a theiga chu ipi theiga jong le pan thu ape chu na. Theiga tahtah hi hin thing le thina thing akeh ati chu na. Thina thing chu aneh tah chu theiga tahtah hi pa chu na. Aneh a thi ta. Hin thing ga chu bat chu, abat pa hi kum sang leng gam phat le. Hiche lui pang a to gel a chun. Ajet a bia chu hin thing phung som le phung ni lhase a ga ding kiti chu na. Hin thing ga hi. Khopi theng a lut thei ni ding le hin thing ga neh thei ni ding a. Aban kisuh theng a cha num nom he ti bia to na. Hichu physical ahi, ti chu ken kasei nom ahi. Ahile na. Kipa me nan sei chu. Pa na sei pa chu Messianic hilouvin, Judaism theory hi ja Messianic a kila ahi, mi jo ni ding ana. Thing pan kisei le, mi hon a iba ken kasei lou ahi na. Kei chu keima thi ding jong le, Torah thu, Pathen thu ahi ta jeh a chu kasei lou ngai na. Hijeh a chu Messianic la hi koima kasim mo nai pon, kei sanga tin le thim ngen be ahi vang a chu mi jo thei ni ding a, Seventh Day a themkhat, Judaism a themkhat, Christian themkhat la khom le la, khuti bol mi um da lou ahi na. Kei a chu kahet lou ji. Kahet chu hiche hi ahi kachepi na. Chule, a Bible a kimu kalval a hi kachepi thei lou. Bible a kimu lou kalval sei le chuvang chu kahe hi, chuvang chu mo kapu he ta chu kei kot doh ju ju na. Akimu vang chu thi ngam a kapan ju ahi chu kei dinmun. Ahile, vannoi leiset chu galpi thumna kichai ding ahi ti chu nang tahsan ahi. Hichu Armageddon na seina ahin. Ahile Armageddon chungchang toh lou isim ding ahile, a last a Jesu Christa in kichen tah highlight abol khat chu Armageddon teng tah le achaina highlight eiho ikiven thei ni a thuhil pen chu khu sumlheng agupna ahin na. Sumlheng sagi hung kibulha a agupna ahi. Hia chu hiche pen khun Jesu Christa Armageddon chungchang thu ahin sei peh na khu. Achaina a aman highlight a warning abol pen khu ipi ham ti ding ahile, veuvin, Pakai chu guhthim a hung ding ahin, gucha banga hung ding ahin, koi hile aponsil kivet phat lou chengse chu mulpho ding, ajachat kiphong ding ahi tia kichen tah asei chu. Armageddon chu literal war a nalah tah ahile, Pakai Jesu Christa chu gucha banga hung ding kiti bang chu literal ahi ngai tan. Jesu tulai KBC Evangelical Pentecostal hon Christa guhthim a hung ding ati tabang pen toh khun na theology chu hung kibang ding tan. Na pang thei nam chu? Guhthima hung hile tua guhthima hung jeh ahi, vannoi a san thei lou chu na. Ka pa min a ka hung jeh non nei sang pu te guhthima hung chu tua i la vai guhthim hi bou chu tua vannoi. Huhhingna dinga na, Pa Sei, lai kah chu. Huhhingna dinga mihemte huhhingna dinga hung na pa chu hi nge thil chom koi tan lang. Tua Jesun ka hung kit ding ahi ti chu. Hiche tulai mainline Christian tamtah in gucha tabanga hung ding ahi, kihelou ding ahi tiu chu. Hiche tabanga chu nangin jong, tua chu Armageddon chu literal war a na lah ta ahile, thuphon a kisei gucha banga ti pen chu literal a na lah ngai ta chu. Chi pen kah chu ipi ti nang le nangin justify na kibol dem ka ti chu. Ai ba, ka sei chu, ka sei pa chu na. Mi tunin tekah ju ju le kei chu confuse ka chi le le chu na. Mi tunin tekah hin direct a tunin dong pe pel chu phari ya na. Bethlehem a hung Ilo, na kipah nau chu kan sei chu. Bethlehem a hung pena chu gucha chu na. Gucha tabang ta chu na. Bethlehem a hung pena chu vannoi pumpi kiginna toh kibang toh gucha bang hung chu. Lentah hung dam tele, neocha hung jeh chu gucha tabang na. Hijeh. Tua hung kit phat le chu sumkon le baiya thua hung dia chu. Hichu, Ezekiel a chu, tua hung pa khu gucha bang, iti hung gucha bang a hung le a. Sumkon iti kimut ding um dan chu, khompi iti kikhat ding ahilou le, gal iti kisat ding na. Ahi chu, nang le nang na ki contrast. Gucha hung pa chu kisai, first coming chu gucha, second coming chu loupi tah. Yes. Kipah chu chu na sei chu. Ahivanga chu Armageddon na hin pom dan le verse khat sunga kisei pa, ahung kikal dan pa chu hedoh gun e kan ti bou chu. Na. Ahi chu Armageddon chu literal a na lah ahile. Gucha pen chu literal a na lah ding tina. Ahile gucha pen chu literal a na lah kit talou ahi chu. Nang le nang chu contrasting na chem kan ti dan hi chu. Che lou, gucha bang ka hung e ati chu, athu tamtah an sei a, che ho chu gucha bang a hung kitol le ja chu na. Ati na hi, ti chu hi. Inge, kipah me, anom mama jing e. Ahile, nanga konin Messianic houbung ho, eiho lah a um ho chengse, na tahsan u ipi ham ti chu hung kihen. Ahinla, tuna Messianic faith sharing na hin bol dan hi ka vet le, mi tamtah toh na kibang poi ti vang chu ka mudoh ahi. Is Messianic adang ho toh. Kibang lou mai thei chu ka ti chu. Kibang lou mai thei chu tua Messianic iti ti le mi hon het thei ding khat a chu kisei thu a na. Atua ka sei chu chu Congregation of Yahweh, Pathen houbung na. Pathen houbung ka hi ve ti chu chu agom pen a chu, hiche Pathen houbung chu tuni a. Yes, yes, I understand. Understood, understood, he Pasei. Hinge kipah me Pasei, tuni thil tamtah i kidong doh in, thil tamtah mi tamtah jong ahet ding ka tahsan in. Nanga kona chu Messianic kiti chu ipi ham ti jong mi tamtah ahet ding ka tahsan in. Na thusei ho jouse chu viewer ho, amaho thu e, amaho khut a kingam ahitan. Ama thusei chu adih e, adih poi ti chu nang le kei i judge thei tapon na. Amaho kilhen uva, atah pa chu kilhen diu ahitan. Achaina pen a dinga viewer ho dinga ipi na seinom am hin sei o. Ka seinom chu tamtah um jongle. Hiche ATM channel oi Pu Sonneo hi mi pontho tah ahin, mi hangsan tah jong ahin. Ama hin, miching mithem khen louva, abonna hi, hoilai a thu kiphongdoh thei dem ti ngaito jeh chun hiche subscribe bol cheh utin, join cheh utin, thutah hetnom nei uva ahile aman. Ama jou thei ho ding ahol, ama jumso thei ding ho jong khen lou, ama nilkel ding jong. Thengpan kisei le kei hi ama nilkel dinga kigong thei ni chong chu aman in eidei dehset in na. Mo ngei ngei a lulhuhpi ho hilouva. Thu chu hetdoh go hiche hi join cheh utin. Chule tunia hi keini talk show a mipi mu hi lam chu ken hepon. Keini geldoh pon. Ka umdan ho hi ka lupna chunga bong le ka action hi mipi mu ding tah le action hi kibang hi. Ein hethem u ipi ham tile, ken hiche mipi ho vet ding chu hilouvin, athu pa khu, ka tahsan pa chu, ka seidoh ding pau tha gel ka gel hin, hiche action lang bang chu, ka khut ka keng, ka umdan bang chu, mipi vet ding a vet se um mai thei ahi ti chu kan seinom hin tin, Airtel ATM channel na, hiche bon ve support cheh utin, hiche a konin thutah he ro utin, i lungngai to se sei ro cheh utin ti chu, Elohim Yahweh Israel Pathen mina kan ti ma hi. Amen. Amen. Kipa um val behseh jeng e Pasei. Kisong lal hen lang, abon second na perfect soh kei e. Pathen phattheina boh in tin, nang jong hung machal in lang. I dam uva ahile, Pathen thu sut khom jing hitiuvin, lhagao le tahsa, ijakai a khangtou khom jing hitiuve. ATM channel viewer jouse, nabonchauvin Pathen phattheina boh un lang, hitabang program ho hi, ipi ham broad view, broad perspective i nei theina diu le, i lunglet theina diu le, Pathen thu i mu jao theina diuva kibol ahin, Messianic kihilou, Evangelical, Baptist kihilou, boncha kei a houbung jouse hung kihoupi soh kei ding, i kihoukhom cheh ding ahi ti chu kasei doh nom ahi e. Pathen bonchan phatthei bohna, ani damsel tahi ti ve, kimu kit kahse uvin.